Merana memang merana. Kalau gagal cinta, berduka tentu berduka. Kalau putus cinta. Mas Rio, eh? Yo. Aia, yo. Auih, Pak. Iyo. Lah 4 jam, Pak, dah gilo balagu tadi, yo. Aia, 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 minum, yo. Yo. Ndak baiyo, Pak, mah, ndak baiyo ni, Pak. Banyak binatang. Hah? Kopi, mah. Oh, kopi. Kopi. Eh, kopi binatang, eh? Ndak, kopi apo? Kopi biaso. Oh, samo tu biaso tu, ndak baa tu, yo? Ndak baa. Nah. Apo, Mayu, ah? Kini virus merana ko lah banyak. Virus merana apo kah? Virus merana, itu virus mati urang dek mah. Virus corona, nak? Ah, iyo, corona, yo. Virus corona tu. Jadi, Apak mohon, nah, tolong sampaikan ka warga untuk diisolasi. Jan kalua-kalua. Oh, di pon. Diisolasi ko apo kah? Diisolasi tu ndak buliah kalua, baiak siang, baiak malam, baiak pagi. Ndak buliah kalua samo sakali. Kecuali pai balanjo. Mambali gulo-gulo pelimin. Nah, sabanta lo buliahnyo. 40 datiak. Oh, jadi warga ko di rumah sajo lah itu. Ndak buliah kalua-kalua dah. Ndak buliah, itu nan intinyo. Ha, kalau mangarati itu, ah. Ha, baiak siang, baiak pagi, baiak malam, ndak buliah kalua-kalua. Kalua. Pokoknyo mamijak daratan mulai tangah malam tu, tu ndak buliah tu doh. Lai tahu nan virus corona tu. Jo samuik-samuik mati dek. Ndak awak sajo nan mati doh. Di umum sajo apo, Bah? Di umum sajo ado masalah, Bah? Aki tak ado. Tapi masalah mik tu baki. Aki ndak nyicil sajo dek pangurus. Jadi langsuang sajo ka rumah-rumah lah. Kalau selagi ado yang susah, manga yang mudah yo. Ha. Cak lah yang susah kalau tu ndak payah. Gaji dio ka apak naiakan. Yo. Ha, barangkek kini sakali. Nah. Untuk pambalian masker, pai pitih Rio dulu, yo. Oke lah, pitih awak. Pai awak nak tu pitih nah. Anggaran tapi alun masuak lai. Patang apak kolaborasi ka camat baru alun cair lai. Virus corona ko virus apo ni? Ado juo lai yo, ado juo lai, a lai yo. Ndak, maksudnyo dari ma gitu ah virus ko? Dari Cino. Hah? Dari Cino. Dari Cino. Nah, ko buruak macam apak mangecek ko ni. Pindah lo virus tu ka apak jadi. Kalua rumah se awak ndak buliah doh, apo lai mangecek jo urang Cino. Itu. Apo lai kontak jo nyo, beko tasingguang. Susah apak jadi, susah apak jadi. Kini rakyat awak, awak isolasi, jo kontak-kontak ndak buliah. Apo lai bersentuhan kulik, jo mangecek-ngecek ndak buliah. Angok tu atau mambawa virus tu mah. Ha, batik tu kasa tu ah. Alah, pailah lai. Ko masker. Untuak Rio ciek. Untuak apak ciek. Ha. Untuak warga, Pak? Untuak apak, pitih Rio duk di situ. Nah, kalau ado beko, kalau kurang pitih Rio, misalnyo ciek masker ko karek ampek. Nah, karek ampek tu. Buek se dari tali pisang tadi tu. Nah. Tu sebentar tu. Palah, palah, palah. Semakin banyak apak mangecek, semakin banyak virus. Nah. Tu awak pai kini ko tu lah. La ilaha illallah, lai Rio. La ilaha illallah. Rio, Rio. Nah, manari apak jadi. Alai, alai Rio. Yo, awak kalua kini tu lah, nak kanai virus lah. Itu mako pakai masker. Nah, pakai masker awak. Kalau mato Rio ndak lai jaleh, ndak kanai lah pakai kaco kan. Nah. Nah, sampailah ka warga. Nah, cari godok, ko baa caronyo. Ko model iko pasang, Pak, nak tabaliak, Pak. Ya Allah, yo. Aduh, yo lai. Ndak, yo lah, nak tabaliak ko, ah. Buntu bana pamikiran Rio. Mamasang itu sajo ndak. Ndak takana dari jalan Rio Pak Binjek dulu. Ndak yo ka bakambang pamikiran. Itulah pikiran tu, sarok ka sarok, sarok ka sarok, sarok ka sarok. Muak apak mancaliak si Rio, tapi baa lah. Ah, apo ado Ancep, ah? Tanyo di ma tak bali ubek ni. Pak Hansip. Oh, Pak Hansip. Ah. Tahu Pak Hansip di ma Pek Berbek siko? Pek ah? Berbek. Urang alai ubek. Pek Barubek. Pek Oh, Barubek. Rumah sakik. Ah, yo. Tu kan duo simpang. Belok ka kida. Yo. Ah, belok ka suok. Ah, masuak ka pos tek. Luruih sen lai. Ah, sakik. Gak damam, stek ndak bisa Pak Hansip sayo mantan ka situ. Pak Hansip sayo barubek kian tu. Mantan. Eh, panek ah. Eh, dakek ni, Pinak. Ado teh 2000. Yo, nak ado pitih ketek lah. Ko ado baliak yo? Teh bara tu? Teh gadang sadonyo. Ko ado teh ketek ah. Ndak jauah kian lah. Ado kian. Ah. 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 Virus, virus. Ah. Virus. Ndak ado dah. Virus urang. Hah? Tahu ah. Tahu ah? Virus, virus. Ayolah, Pak. Awak pailah surang lai. Hah? Pailah surang lai. Ayolah. Ayolah. Ilang tadi 2000 ko. Virus ko agak. Virus corona ko ah, bisa mati tagak dia nah. Pak dang tadi urang Cino tu, sudah urang Cino dah nah. Sudah yang sakik tu nah. Tu nak dong kakok ni. Ayo dua dah. Ni agak virus ko buah. Virus tu dari apo mah, dari Cino mah. Ha, tu. Dari sebar kamari. Tu den sudah Pak Wali maupun warga mah. Jan suruah dak buliah kalua-kalua. Ang tolong lah. Eh, kecek warga lah. Eh. Kecek warga tu, jan kalua-kalua lu, eh. Eh, malakik virus tu. Den go dagiah nanti 2000 ko kah. Bagian ampi apo ko kah, masker ko kah, warga. Buah ko ya? Untuak an ciek, den pitih den memang, den ndak agiah anggaran Pak Wali dah. Ciek samo san. Bisa nah. Lah, apo yang den tahu pusan nah. Masih baru ko dagiah nanti 2000 ah. Ha. Wah, 2000 ah. Biar den lapor ka Pak Wali dulu, terus den tadi tu urang ka manyebar virus nah. Hah? Urang cewek tadi tu. Pak dari Cino ya, Pak tadi. Dari virus nah. Lah, angin bagi ka warga tu. Iya, iya, iya. Den tu di ma lapor lah tu aku. Lah. Iya, iya. Tak lah, ado cewek tadi ka ma pai cewek tadi ni. Ku yakin pasti ko nan manyebar virus nah. Ah, ndak. Mati paja dia. Dok. Ah, ndak, pi den kecek kang, jan dakek-dakek ang jo cewek tu den. Ah, mati ang kan? Ah, lah lalu kang. Buat Pak Wali. Pak! Baa! Pos Sundo, Pos Sundo. Tabaka Pos Sundo. Ah, caro ah. Indak. Eh. Ya Allah, Rio ni. Pak. Ni, ni. Baa! Pos Sundo awak. Pos, iyo, Pos Sundo lai tahu apak-apak nan bangun sari tu. Semen itu bautang je sampai kini lai mah. Godok, Pak. Baa? Godok. Lah dahulu, Pak. Lah dahulu? Iyo. Ni nampak dok ngecek urang Cino tadi. Yo, urang Cino? Iyo. Eh, lapak tagah, lapak tagah. Lah dulunyo. Lawak kecek lah tadi nah. Lah. Yalah, lah. Nampak di warga lah, Pak. Ndak ado hansip apak lai, ndak ado. Lah, kito caliak ah. Godok, godok. Lah, lah, lah. Rio, kau tandu sali. Yo, Pak, yo, Pak. Lah, kau manyusahkan awak je, Pak. Capek lah, Pak. Eh, alah den ni. Nampak di warga beko lagi, ha. Yo, Pak, ka ma puang kah? Capek, Pak. Eh, alah den. Pak, Pak. Pak, mati, Pak. Innalillahi. Ha. Iyo, Mak. Itulah kecen tadi. Yo, masuaklah, Pak, aku tangan tu baca doa kah? Yo, tu, Pak. Kalua dulu, Pak. Ah, tu. Ndak tenda kalua dulu, Pak. Ah, kalua, Pak, lah. Ah, siap, Pak, kena. Bac. Ah, apa? Tangan awak takapik ah. Masuak sajo dulu. Nak mati, Pak. Nak kecen virus babayo, cuak bisa urang mati tagak sakali di. Lah, angkek lah. Hah? Wah, cubo mangkek lah. Wah, cubo. Kaki, kaki, Pak, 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 kaki, Pak. Kaki, Pak. Kaki, Pak, Pak, kaki, Pak, Pak, kaki, Pak. Ah. Ni, Pak, angkek kaki, kaki tu. Ya, ya, ya. Ah. Eh, kaki awak sapik lah, ha. Ya, ya. Dia keluar. Ah. Eh, alah. Aduh, aduh, sai. Aduh, aduh, sai. Baa cuma mangalua ni kah? Ah, beko kalua pikia. Kalua dulu, kalua bana lu. Masuak lah rimbo mah. Eh, mamuta lalu yo, yo. Hah? Muta sajo yo. Jan lah rimbo lai. Kok ringan sajo kah? Ah, kok ringan sajo ni. Ma godok? Ma godok ni? Pi apak mangkek ni mah. Lah, di ma lo tu cici eh, janazah ko. Eh, ni nah, ni nah. Dulu, dulu. Eh, alah. Yang kuat, Pak. Ayo, kecil tadi nampak. Ha. Eh, jan dakek-dakek dah, aku dulu, Pak. Virus, virus, Pak. Ni nak hilang ah tadi ni. Yo, maju ka balakang yo. Hah? Yo, maju ka balakang, apak lah tasanda. Tu lah maju, ha. Eh, yo, maju ka balakang sikit ah. Ha, dah. Ni mundur maju. Maju ka balakang ni. Oh. Alah, latak lai, latak lai. Ah. Di jalan Pak Jinjek, dia ndak ngarati. Baca dulu, Pak. Ah, dia tahu harga. Hah? Dia tahu harga lah. Nah, untuk pelajaran sekali. Dia nak kasih 10 aku dapat camat ni. Eh, ndak sakali kini ndak bawa harga kalua. Ndak tahu sama camat tu jaleh dia tahu pulo. Ko kada virus lo nyo kamari. Berarti kalau ndak tu hansip gaji hansip untuk awak nan apak. Indak gaji tu lagi retong kini tu, godok ko kada salasai dulu ah. Ini kada salasai dulu. Kalau dia jaleh awak harga dulu. Ambo harga lo yo. Gaji nanyo. Awak yo karajo siko tak bagaji, ha, gaji nanyo. Bapak. Ya? Tu lah duo harga, Pak. Iko namo kalua, Pak. Ko yang namo kalua mah. Takuik virus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Malang dak dapek ditulak, mujuak dak dapek diagiah. Iyolah, malang tibo di warga kito karanai virus corona. Ha, jadi, partamo sakali, itu untuk palajaran bagi kito, berhati-hati, waspada, ya. Iya. Kemudian, untuk warga kito, keluarga Godok, ya. Kok ado kesalahan, ado utang piutang. Nah, kok ado kesalahan, kito maafkan sama-sama. Iya. Baa kito? Iya, Pak. Pak, Pak, ado utang samo Godok, Pak. Eh, itu ka Pak Suheri. Kok ka Apak, Pak? Hah? Ka apo lah? Ka keluarga lah. Ah, bon Godok ko salingkuah. Tuan. Nah. Nah. Itu tetap ka keluarga lah, Pak. Beko keluarga baru ka Apak. Ah, mangecek lah Pak dulu sabanta ni. Ah, jadi, kok ado utang piutang, Godok yang bautang ka urang, ah, itu dihubungi ahli waris. Nah, dihubungi ahli waris. Kemudian, kalau urang nan bautang ka Godok, itu bayia ka Apak. Kok ka Apak, Pak? Ka ahli waris, Pak? Iyolah, Pak Kecil. Niko tinggi bon Godok di kantua. Kopinyo sabara. Inyo mutang bareh ka Apak bara. Hah? Yang itu bara. 400 ameh. Ya, tapi kan beko ahli waris yang mambayia ka Apak lai, Pak. Itu urusan Apak tu. Nah, kalau ka ahli waris tu prosedurnyo panjang, Pak. Alun tantu nyo bayia ka Apak. Iya. Nah. Tapi nan gaji Godok tadi bisa ka awak, Pak? Gaji Godok beko Apak perhitungan dulu malam ko. Nah, awak salasai bana Godok ko dulu. Awak salasai dulu. Lah tarang ujan, lah tarang kabuik. Nah, masalah gaji Rio, nah. Pak, jadi ka Apak sajo jadi, Pak? Iyo, langsung ka Apak. Nah, ado warga awak nan bautang, sagalo macam. Nah, Godok nan bautang ka urang. Tu ka Apak bayia. Apak bayia. Kenapa? Pi Godok mati. Sia mati? Pi ang mati di ma? Pi den lalok. Eh, kabau bau ungguak ya, kabau bau ungguak ya. Ah, lalok nah lah, lalok nah lah. Apo, Pak? Pos rondo? Baa, tabaka pos rondo? Indak, pos rondo, Pak. Baa? Godok, Godok. Inna, eh. Tapi sakali. Tapi Godok mati kali. Pak Hansip. Oh, Pak Hansip. Hah? Di ma tampek barubek siko, Pak? Hah? Tampek barubek. Ni gondok. Ndak buat nah. Mantan. Mantan. Aneh ah. Mantan ya. Payah kalau cewek ko payah. Kalau cewek ko payah. Hah? Ah. Virus, virus. Ah. Wah. Tak dapek dah, dah. Jan, jan, jan. Nyo, apo flu je? Ah, iyo lah. Flu batuak. Tu dia nak doang ka kuak-kuak ni. Hah? Dia nak doang ka kuak ni. Dia cium, eh? Okey, semua. Dah doang ka kuak-kuak, dek. Hilang dah lah. Buah ko ya? Untuak an ciek, den pitih den memang, den ndak gigih anggaran Pak Wali deh. Ciek samo san. Bisa lah. Ini kurang.